Халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалланӑ уяв кашни районпа хулара иртрӗ. Кӳкеҫре пурӑнакансем ҫак кун парнеллӗ пулчӗҫ. Шупашкар районӗн центрӗнче кану паркӗ уҫрӗҫ. Ӑна «Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ» программа пулӑшнипе йӗркеленӗ. Хула-и, сала-и, ҫынсем пурӑнакан кашни вырӑнтах ҫакнашкал лапамсем пулмалла. Вӗсене тума халӗ майӗсем ҫителӗклӗ. Пӗрисем «Хӑтлӑ хула» проектпа ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ, тепӗр ҫӗрте вара халӑх пуҫарӑвӗпе тӑваҫҫӗ ҫакнашкал улах вырӑнсем. Кӳкеҫсене уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова республика шайӗнчи тата наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртни халӑх хуҫалӑхне вӑйлатнипе пӗрлех ял-хулана хӑтлӑрах, илемлӗрех тума та пулӑшнине каларӗ. Кӳкеҫре уҫнӑ сквер та ҫакна аван ҫирӗплетет. Пурӗ вара Шупашкар районӗнче кӑҫал 7 вырӑнта ҫакнашкал лапамсем тунӑ тата ҫурт картишӗсене юсаса ҫӗнетнӗ. Кунта шӑпӑрлансем валли чуччу тӑвайкки те, ларса канмалӑх саксем те, уҫӑлса ҫӳремелӗх такӑр сукмаксем те пур. Кӑҫал лартса хӑварнӑ йывӑҫ-тӗм вара малашне хӑй ытамне илсе чуна уҫӗ, килен-каяна та ырӑлӑх парнелӗ. Кӳкеҫсем хӑйсен ҫӗнӗ паркне типтерлӗ пӑхса тӑма шантараҫҫӗ.